Информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ивгъуыд къуырийы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодтой дзуапдӕттӕг ведомствоты разамонджытӕ. Цӕуыл ма цыд ныхас хицауады уӕнгты хсӕн? Арфӕ кӕнун ауӕхӕн ӕнхус ка ргъуди кодта ӕма ӕгайтима адӕмӕн адӕми бонӕй сӕ зӕрди цидӕриддӕр ес, уони сӕнхӕст кӕнун Дзахайди фӕрци. Хи куыстуат байгом кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Хиуыл кусгӕйӕ ӕмӕ социалон контракты хуызы хи кофейня байгом кодта не рмӕджы хъайтар. Чи у, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Рагон хӕдтулгӕты равдысты ӕмӕ Ног азы армукъа. Наукон чиныгдоны сбӕрӕг кодтой Советон Цӕдисы равзӕрды юбилей. Ивгъуыд къуыри ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр. Авд бонмӕ сывӕллӕтты хсӕн бӕрӕггӕнӕн у 13%. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды дзуапдӕттӕг ведомствоты разамонджытӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны дзӕбӕх кӕнынц 135 сывӕллоны. Медицинон куыстуӕтты уаргъ фӕуӕззаудӕр. Ныхас ма цыд ахуыргӕнӕндӕтты карантиныл. Нысанӕй кӕндзысты къласгай. Сывӕллӕтты 2% куы фӕрынчын уой, уӕд. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕг цӕст дарын ӕмӕ ӕмбӕлгӕ мадзӕлттӕ нысан кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ног азы бӕрӕгбоны мадзӕлтты рӕстӕг ӕвӕстиаты хуысы ӕмӕ медицинон организациты куыст фӕдывӕр кӕнын. Ныхас ма цыд регионы, регионы дарддӕры райрӕзты проектты ӕмӕ программӕтыл. Сергей Меняйло йе ргом аздӕхта ацы аз бюджет баххӕст кӕнын ӕмӕ фидӕн азмӕ бюджет снысан кӕнынмӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕппӕт домӕнтӕ дӕр хъуамӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Все социальные обязательства, подчеркиваю, перед Новым годом, значит, в бюджете все заложено, правильно понимаю? Касается глав районов то же самое. Вас субсидировали на все социальные обязательства, на все выплаты, 100%, те, которые положены провести. Оперативон уавӕр, ӕдасдзинад ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг, афӕдзы хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ нысӕнттӕ. Ацы фарстатыл ӕрдзырдтой терроризмы ныхмӕ къамис ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырды. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты раивдзысты службӕйы сӕрмагонд фӕткмӕ. Ӕппӕт объектты бӕрӕг кӕндзысты кинологтӕ. Уӕлдай цӕстдард фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинадмӕ. Аргъуанты ӕмӕ моладзандонты службӕты сӕ службӕты рӕстӕг цӕрджыты ӕдасдзинадмӕ цӕст дардзысты мидхъуыддӕгты министрады, Уӕрӕсейы гвардийы, хъахъхъӕнӕг организациты, стӕй хъазахъхъы минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 800 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕмбырды ма куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй интернеты тыгъдады рабӕрӕг 1032 ӕрмӕджы. Терроризм ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ байгом кодтой 10 уголовон хъуыддаджы. Республикӕйы сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты 12 бинонтӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххӕст кӕнынц хъӕуты территориты комплексон рӕзты программӕ. Ис ын бӕлвырд ӕууӕлтӕ. Йӕ архайджытӕ хъуамӕ цӕрой хъӕуы, кусой агропромышленнон ӕмӕ социалон къабазы. Ӕххуыс райстой цӕрӕнуат балхӕнынӕн кӕнӕ саразынӕн. Фӕрӕзты иумӕйаг бӕрц 27 милуан сомы бӕрц. Мне пришлось недолго ждать. Я собрала весь пакет документов, и в очень короткий срок мне уже позвонили. Спасибо большое государству нашему, что есть вот такая поддержка населения. Они будут открывать счета в банке, и эти средства будут поступать на эти счета. А в течение уже будущего года, до декабря будущего года, они должны будут освоить эти средства, приобрести жилье, либо же те, кто стояли в очереди как на строительство жилья, они начинают строить свое жилье и в течение года должны будут эти средства все освоить. Фыццаг ног трамвай Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ Екатеринбургӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны Дзӕуджыхъӕуы администраци. Куыстуат Влад трамвайы разамонӕг Бдайсаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ног трамвайты уыдзӕн видеоцӕстдарды системӕ, ӕдасдзинады рӕттӕ, телевизортӕ, цудыд ӕнӕниздзинадимӕ бӕлццӕттӕн сӕрмагонд бынӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй вагоны ис 158 бадӕн бынаты. Цалдӕр боны фӕстӕ трамвай бафӕлвардзысты, уый фӕстӕ рацӕудзӕн маршрутыл. Декабры кӕронмӕ ма Дзӕуджыхъӕумӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ӕртӕ ног трамвайы. Республикӕйы 1300 адӕймагӕй фылдӕр ацы аз бафыстой социалон контракт. Экономикӕйы къабазы зын рӕстӕджы паддзахады ацы хуыз сси уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ пайда. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Дигорайы байгом кодта чысыл кофейня. Социалон контракты хуысӕй Медойты Станислав ӕнтыстджынӕй архайы йӕ куыстуаты райрӕзтыл. Амалхъом адӕймагимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Хӕрзад къофи сфыцынӕн сӕйрагдӕр у хӕрзхъӕд хойрӕгтӕй пайда кӕнын, ӕхсыр, ӕхсыры сӕртӕ ӕмӕ алыхуызон хъацӕнтӕ. Хӕрздӕф цыминаджы адыл ахады алы лыстӕгдзинад дӕр, зӕгъы Медойты Станислав. Уӕлдай рецепт мӕмӕ нӕййе, фалӕ хъӕбӕр адгин кӕнун удта зӕрдиагӕй. Къофифыцӕджы ныхӕстӕ гуырысхойаг не сты, фӕлӕ цы минаг цӕттӕгӕнгӕйӕ цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕй пайда кӕны, уый дӕр бӕрӕг у. Адджын, цӕхджын кӕнӕ та алыхуызон ӕхсӕрты адимӕ. Станиславы къухтӕй конд къофийӕ сахуыдынмӕ ӕрвылбон ӕрбамбырд вӕййынц дӕсгай адӕм. Йӕ уазджытӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй ахӕм бынӕттӕ Дигорайы сты стӕм. Не мбӕлтти хӕццӕ ӕрбацӕун, адгин къофити кӕнӕн, цӕмӕй хъӕбӕр берӕ уарзӕн. Медойты Станислав ма раздӕр къорд рӕстӕг баристӕйӕ куыста. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕхи кофейня байгом кӕнынмӕ бӕллыд рагӕй. Ӕмӕ кӕд бынат ссардтаид, уӕддӕр къофи фыцынӕн цы ифтонггӕрзтӕ хъуыд самал кӕнын, уыдонӕн ӕм фӕрӕзтӕ нӕ уыд. Паддзахадон ӕххуысы тыххӕй базыдта йӕ хӕлӕрттӕй. Ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кодта, уӕдӕ сӕрмагонд пълан аразгӕйӕ дӕр къуылымпыдзинӕдтыл нӕ сӕмбӕлд. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ райста ӕхцайы фӕрӕзтӕ, самал кодта нырыккон гӕрзтӕ, стъӕлттӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Арфӕ кӕнун ауӕхӕн ӕнхус ка ргъуди кодта ӕма ӕгайтима адӕмӕн адӕми бонӕй сӕ зӕрди цидӕриддӕр ес, уони сӕнхӕст кӕнун Дзахайди фӕрци. Къофи бацымынмӕ хӕлӕртты фӕхонын, фӕстаг хабӕрттыл аныхас кӕнын, Цыбыр рӕстӕгмӕ ацы бынат цӕрджытӕн сси уарзон. Ныртӕккӕ Станислав кусы йӕ проекты райрӕзтыл. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм бирӕ фӕндтӕ ис, архайдзӕн йӕ къофи парахат кӕныныл республикӕйы районтыл. Зазойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрибары фӕзы сӕвӕрдтой ног азы сӕйраг заз бӕлас. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕй балӕвар кодта Николаевскӕйы станицӕйы цӕрӕг Виктор Безин. Бӕлас ныссагъта 30 азы размӕ. Рауад бӕрзонд ӕмӕ пӕлӕхсар. Йӕ уидӕгтӕ лӕмӕгъ кӕй уыдысты, уый аххосӕй дымгӕйы рӕстӕг гӕнӕн уыд ӕмӕ афӕлдӕхтаид. Ацы аз Викторы бафӕндыд бӕлас горӕты администрацийӕн раттын, цӕмӕй сӕйраг фӕз бӕрӕгбонмӕ срӕсугъд кӕна. Республикӕйы цӕрджытӕн ӕрхӕсса циндзинад. Бӕрӕгбоны фидыц аив кӕнын райдайдзысты райсом. Ивгъуыд, ивгъуыдмӕ абалц кӕнын ӕмӕ советон дуджы цардыуагимӕ базонгӕ уӕвын, кино, нывкӕнынад, чингуытӕ, хӕдтулгӕтӕ, ӕппӕтдӕр дыууынӕм ӕнусӕй Советон Социалистон Республикӕты Цӕдисы равзӕрды 100 азы кадӕн Дзӕуджыхъӕуы бацӕттӕ кодтой цымыдисаг равдыст, бабӕрӕг ӕй кодтой ме мкусджытӕ дӕр. Рагон магнитофон кӕд къуыхцытӕгӕнгӕ зары, уӕддӕр йӕ зӕлтӕ зӕрдӕйӕн ӕхсызгон сты. Йӕ фарсмӕ рӕгъ-рӕгъы лӕууынц кассетӕтӕ ӕмӕ рӕстӕг йӕ фӕд кӕуыл ныууагъта, ахӕм къамтӕ. Ам алы дзаумайӕ дӕр цӕуы советон дуджы уддзӕф. Национ чиныгдон раст цыма фӕстӕмӕ ивгъуыд азтӕм аздӕхт, афтӕ. Иуырдыгӕй къамтӕ исӕн сӕрмагонд бынат, иннӕрдыгӕй тематикон нывкӕнынад, советон кинематографи. Уыдон адӕймаджы ногӕй-ногмӕ хӕссынц советон дугмӕ. Уӕдӕ бахизӕны та уазджыты сцымыдис кодтой рагон хӕдтулгӕты равдыстӕй. Се хсӕн «Волга» рауагътой йӕ 1960 азы. Уӕд ӕм чи нӕ бӕллыд, ахӕм зын ссарӕн уыд. Кӕд ныр историйы ӕвдисӕн у, уӕддӕр Хъуылымбегты Алыксандрмӕ хӕдтулгӕ хорз уавӕры не рбахауд, фӕлӕ йӕм ӕртӕ азы размӕ базылд. Зӕронд цъӕх «Волга» йӕ хуыз скалдта. Абон у сау, зынаргъ машинӕты ӕнгӕс. Уӕвгӕ, алцыдӕр шофырӕй аразгӕ у. Страсбург акодтон, райхӕлдтон, СПСК струй акодтон, мӕ наугӕ сӕмбырд кодтон, мӕ наугӕ афтӕ люксовский модельмӕ ракодтон. Езил мӕ хуыдтаг ӕгъузӕн Волгал шоферӕй фӕкуыстон, мӕ эрин мӕ дормӕ кӕй нӕ, ӕз удовольствие исын алы бон дӕр. Ӕз алы бон дӕр ӕмбасӕн кӕ сӕрфгӕ кӕнын ӕмӕ афтӕ удовольствие исын. Мӕн мӕнӕй дӕр машинӕ хъӕуы. Уӕдӕ армукъайы та алкӕй бон дӕр уыд балхӕнын ног азмӕ лӕвӕрттӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, зазбӕласӕн хиконд хъазӕнтӕ, ноджы ма рухс 1925 азы цы чингуытӕ федтой, уыдон. Сывӕрдтам выставкӕ, ӕрӕмбырд кодтам ӕмӕ сывӕрдтам чингуыты выставкӕ 1922 годы кӕцытӕ рацыдысты, уыдон. Уый зӕгъын мӕ фӕнды, ма тынг зын. рӕстӕг уыди, ӕххормаг, уӕззау, мӕгуыр, уӕддӕр чингуытӕ цыдысты ӕмӕ бирӕ чингуытӕ рацыди. Чингуытӕ сты алы ӕгъдауы тыххӕй дӕр, историйӕ дӕр, экономикӕ, кӕсыны чингуытӕ, ахӕмтӕ. Мадзал снысан кодтой Советон Цӕдисы сӕвзӕрды 100 азы юбилеймӕ. Ацы боны кадӕн алы уазӕгӕн дӕр фӕзынд фидӕнмӕ фыстӕг ныффыссыны гӕнӕн. Уыдон бафснайдзысты сӕрмагонд капсулӕй ӕмӕ йӕ национ музеймӕ ратдзысты. Ӕрмӕстдӕр иу нысанимӕ, цӕмӕй йӕ фӕндзай азы фӕстӕ ног юбилейы фӕлгӕты байгом кӕной. Гӕззаты Зӕринӕ, Кцойты Тамила, Суанты Алан, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ӕрмдӕсныйады центры экспозици сси Ладья. Зымӕгон аргъау 2022, зӕгъгӕ, 32-ӕм равдыст армукъайы хуыздӕр. Мӕскуыйы цы мадзал ацыд, уым бацархайдтой 40 регионӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы ӕрмдӕснытӕ адӕмы размӕ рахастой куклатӕ, уӕлӕдарӕс, хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Равдысты уазджытӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ сты Ирыстоны культурӕ, истори ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрмдӕсныйады райрӕзты центр Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕртӕ азы размӕ. Фенӕн дзы ис, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм дзауматӕ. Ныридӕгӕн ӕй бабӕрӕг кодтой сӕдӕгай туристтӕ ӕгас бӕстӕйӕ. Митын фыранкы кубок тхэквондойӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ерысты бацархайдтой 300 лӕппу ӕмӕ чызджы республикӕйы ӕмӕ сыхаг регионтӕй дӕр. Адих сӕ кодтой сӕ кармӕ гӕсгӕ ӕртӕ къордыл. Ерыстӕ байгом кӕныны мадзалмӕ ӕрбацыдысты спорты министр, фӕсивӕдон политикӕ, физкультурӕ ӕмӕ спорты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Айларты Зауыр. Йӕ раныхасы куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныр ахӕм турниртӕ араздзысты арӕхдӕр. Цель в новом году как можно больше провести мероприятий для детей, не только для детей спортивных, потому что я могу сказать, что спортсмены, особенно молодые спортсмены, растут только выступая на соревнованиях. И поэтому наша цель проводить как можно больше мероприятий физической культуры и спорта и в целом соревнований. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.